Гайтал шайн хьуьнарш, сан хьоме бераш. Хьажал шу, иштта ю шуна кхера жималла. ХӀара орангахь хилла ю. ХӀай, машааллахӀ! И, Дала дукха даха деза шу. Аллаху акбар олу, иза чохь доьгӀна. ХӀай, машааллахӀ, хьан бералла. Бералла ю-кх хьан, детство. Детство. Вот оно так, какое бывает, вот оно такое бывает. Вот. Радуется детвора, катаются на санях. Эх, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала кхин а дойла шу хьекъалехь могуш-маьрша шайн дахарехь. Хьан чу яйта! Хьан чу яйта, и спускайся! Давай! Нажимай! Эй! Аллаху акбар! О, шу деш ду! Шу ма тамашийна дохуш ду, текха а текхаш бераш, а? О! Шуьниг вообще.